Hai, nama saya Yudi. Nah, saya ini adalah salah seorang penyiar radio di daerah Padang Panjang atau Kota Padang Panjang, tepatnya salah satu kota yang ada di Sumatera Barat. Saya itu udah lama jadi penyiar radio, kira-kira dari tahun 2009 sampai 2017 sekarang ini. Selama saya jadi penyiar radio, itu macam-macam banget tipe-tipe penelpon di radio ketika request. Terutama untuk para penelpon-penelpon di daerah. Nah, mungkin ini juga dialami beberapa radio yang ada di daerah tempat-tempat lain, tidak hanya di Sumatera Barat saja. Nah, ini dia video tentang tipe-tipe penelpon di radio daerah. Ah, telepon masuak ko ah. Ah, penelpon pertamo kito angkek deh. Halo, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Buliah mintak lagu ciek, Da? Eh, beko lah namo lu, sia namo? Ya, ambo mintak lagu sini, Da, gageh, ah, lamo bana, Da. Ah, lagu Rayola, Da, yo. Ah, batahan, Da, makasih, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, rancak lah ya. Nyabuik namo indak, ah, mintak lagu salah suang. Eh, kapumbuang. Ah, ado telepon barikuiknyo. Ah, kito angkek baliak. Halo, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jo siapo ambo kini ko? Ah, iko samo Ujang. Samo Ujang. Yo, Ujang. Ah, lagunyo anu lah, Cinto Tacucuak di Ujuang Tanduak. Tacucuak di Ujuang Tanduak. Ambo bayo judul lagu Ujang, yo. Ambo cari santa deh. Ayo. Ndak ado lagunyo doh, Jang. Oh, ndak ado doh. Ah, yo tuka se lah. Lagu itu se lah. Baputa-puta di Karuang Goni. Puta-puta di Karuang Goni, eh. Paniang si Jang nak. Ndak lo ado doh, Jang, abah tu, Jang. Ah. Ndak lo ado doh. Ah, nan ciek lai se lah. Oh, iko ah. Cinto Talarai Anak Sipasan. Ah, yo. Cinto Talarai Anak Sipasan. Dek Sipasan namo lah talarai. Ba si Jang. Ni ndak lo ado doh, Jang, abah ko, Jang. Hah? Ndak lo ado doh. Tu ana ado lagu situnyo. Nah, iko lagu ko untuak sia ko, Da? Ah, untuak Uda Ujang nan partamo tu, ha. Tu untuak Uda Sidi. Ah, tu untuak Uda ambo tu, ha. Uda Adrian namonyo, gagah namonyo, nak, Da, nak. Ah, kalah namo Uda kan. Ha. Tu jan lupo pulo tu untuak Uda, oh, sia namonyo ngaran tu, lupo lo, ah, Uda Diko namonyo. Ah, uninyo bagai jan lupo tu, Da, ha. Ado Uni Saleha, ah, tu ado lo Uni Sabrina namonyo, ah, Uni Hayati, Hayati jan lupo tu, ha, mangamuak nyo beko ka awak, beko kalau ndak salam-salam, ah, tu etek, etek kadai jan lupo, etek jungkek, ah, etek pamberang nan sabalah rumah awak tu, ah, jan sampai lupo lo basampaian dah, ah, meha-meha nyo beko ka awak. Ah, gaek awak tu paralu bana salam-salaman tu, ah, dek ndak ado yang manyalam-nyalamannyo lah gaek, eh, tu awak nan manyalaman lai. Tu untuak gaek yang ado di Koto Katiak tu bagai, ya, nan ado di rumah ateh, ado di rumah bawah, di rumah tangah, tu ado rumah dakek jurang tu bagai, ya. Salam-salam sadonyo dah, yo. Alah, panek aku, ha. Assalamualaikum. Iyo, samo-samo. Eh, lagu ciek urang sakaruang, eh, tumbuang. Paniang kan. Ah, iyo, lagunyo Blue Jeans Songkok. Ah, dari Nedi Gampo. Ah, jadi beko ambo puta lagunyo dah, yo. Ah, salam-salam lalu, kok ado kari salam-salaman? Iyo. Ah, sabalum salam-salam ko, ah, iko ado nan paralu ambo sampaikan tu, ah, sanak pandanga kasadonyo ko, ah, nan sadang mandanga radio. Ah, baa kok ambo piliah lagu Blue Jeans Songkok ko? Ah, jadi ko paralu bana untuak kito basamo. Ah, caliaklah, anak-anak kito nan padusi-padusi kini ko lai babaju, ah, lai bapakaian, tapi bantuak ndak bapakaian. Ah, baju ko ketat, sarawa ketat, ah, malikuak-likuak badan e. Ah, kadang ado lo nan ndak bajilbab bagai. Ah, tapi ado nan bajilbab, tapi baju tetap jo ketat. Ah, tu ndak buliah tu dah, yo. Kito samo-samo tu, basamo-samo kito maagiah tahu ka anak kamanakan kito supayo, ah, bapakaian sawajarnyo. Ah, untuak uda panyiar ciek lai, ah, dikecekan ka adiaknyo bagai, ka sanak bagai, ketek e mungkin, yo. Kok ka pasa tu pakai baju nan cocok, ah, pakai pakaian yang pas, ha, manutuik aurat. Ah, jan sampai lo aba kodek lai, bajilbab lai, ah, tapi tangannyo sikuah baju e, tangan baju e. Ah, tu ndak ado tu dulu. Jadi harus tahu nama nan aurat tu. Ha, tu lah. Ah, ciek lai ko, untuak niniak mamak kasado yo, untuak urang di kampuang ko, ah, sampaian ka anak-anak kito, baiak nan laki-laki, nan padusi, ah, basopan-sopan baju e. Ah, baju tu manutuik aurat kasadoalahnyo. Ah, kadang-kadang dek gara-gara mancaliak anak gadih ko, ah, nyo caliak-caliakan, ah, ikua nan gadang tu nah. Ah, nyo pakai baju nan ketat-ketat. Ah, awak nan gaek-gaek, kalau nan mailia aia salero dek e. Ah, raso-raso ka batambuah ko ciek lai, ah. Ah, iyo, iyo. Ah, jadi tu, itu sajolah untuak uda panyiar. Ah, tarimo kasih banyak, yo. Ah, iyolah, dah beko ambo batanyo dah, yo. Assalamualaikum. 100,2 Mano FM. Ah, ambo angkek telepon barikuiknyo. Halo. Aji sia ambo kini ko? Ah, iyo, ko Wan Abai mah, Wan Abai nan biaso. Wan Abai. Ah, tu, iyo. Kiriman semen 4 sak, tu kasiak 4 kubik, ya. Ah, tu lai 14 batang. Ah, kasau ciek lai, kasau samuan sajo lai. Ah, iyo, basi-basi. Iko radio, Wan Abai. Hah? Radio ko? Ndak toko bangunan ko doh? Iyo. Oh, radio. Eh, ndak baa doh, bialah radio gai. Pasanan ambo jan lupo dikirim dak. Ah, yang tadi tu, semen jo kasiak, jo lainnyo gai. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, mintak kasiak, mintak simin lai aman paja ambo. Halo. Aji sia ambo kini ko? Iko Ujang tadi mah dah. Oh, Ujang tadi. Iyo. Baa lah dapek lagu, Jang? Ah, lagunyo anu salah. Ah, dia lagu Ujang ni ta. Minum Baduo di Boto Pulau Anso. Minum Baduo di Boto Pulau Anso, jauah si Ujang minum. Ambo cari tadi. Iyo. Dia ndak ado doh, Jang, baa tu, Jang? Ndak lah ado doh. Aku ndak tuka lah, Pai Main ka Pasaman. Pai main ka Pasaman, jauah yo si Ujang pai main mah. Palala. Ndak lo ado doh, Jang, baa tu? Nah. Ndak lo ado doh. Tu a nan ado di radio Uda nyo. Eh, alah, iko ndak do, itu ndak do. Ancak manelepon ka radio subalah lai. Tutuik lah radio Uda. Ndak do cek lah lagu siko doh. Halo, assalamualaikum. Di sia ambo kini ko? Iko Imran dah. Imran. Nah, lagu Imran. Ah, mintak lagu Ipang, Bayah Lai Babako Tido. Ah, Bayah Lai Babako Tido. Ah, lai ko Imran, ah, lai lagunyo ko. Salam-salam lalu. Ah, salam untuak Uda se lah. Ah, tu, untuak sanak sadonyo. Ah, itu se nyo dah. Makasih dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Takah iko kan rancak, ndak banyak ulah. Mantap tu. Nah, beko ambo puta lagu di. Salam-salam lalu. Kirim-kiriman nomor awak ko ciek dah, untuak nan cewek-cewek, nan manih-manih, nan kamek-kamek tu dah, ha. Abilah diteleponnyo awak, ha. Kan awak jomblo cito dah kini ko, ha. Nomor ko dah, 0812 1798 3768. Aku ndak aktif nan tu, bisa nomor urang lain yo dah. Di 0857 7864 3827. Bisa pulo di 0898 6637 9695. Ah, tapi kok ndak punyo nomor telepon, nyo punyonyo BBM, yo invite se pin BBM awak yo dah yo. Ah, pinnyo D5479826. Ah, makasih yo dah yo. Request lagu ko, Biro Jodoh kini ko. Ampun, eh. Eh, salam-salam untuak sia tu dah? Salamnyo untuak pacar ambo dah. Namonyo Joy. Iyo, pacar ambo ko nyo rancak bana ko dah. Putiah, kuliknyo ko kuniang lansek, eh, kuniang lansek atau putiah, eh. Ah, pokoknyo rancak barasiah ko, ah. Ah, tu rambuiknyo panjang, deh. Iyo, bana sabana rancak ko pacar ambo den ciek ko dah. Ciek ko lo pacar ambo nan rancaknyo ko. Sabalum-sabalumnyo pacar ambo biaso-biaso nyo. Iyo, iyo. Ah, pokoknyo salam lah untuak si Joy dah. Dah lah, dah punyo pacar? Ndak pasti dah, nak. Ah, iyolah. Ambo pacar ambo kan paliang rancak dah. Makasih dah. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Jo sia ambo kini ko? Waalaikumsalam. Samo sia tek kini ko? Samo si Diki. Eh, awak ndak nio doh, awak nionyo samo si Dika nyo. Halo, assalamualaikum. Eh, mati telepon sa. Masih ambo tungguan di sanak yo. Ha, tatunggu baliak ko, ha. Ah, ado masuak baliak ko. Halo, assalamualaikum. Ah, putuih lah liak sanak. Ayolah, kito angkek nan katigo lai ko, ha. Halo, assalamualaikum. Mati lo liak. Eh, di sakali lai lah. Aku ado ciek lai. Halo, assalamualaikum. Mati lo liak. Ku, paja ku sabananyo baa ko. Miss call se, pulsa ndak ado, jo mintak lagu. Halo, jo sia ambo kini ko? Ha, baa? Semen tadi, semen tadi. Lamo bana, ambo lah masan dari tadi, ah. Semen tapi ko radio, Wan. Eh, bialah kok radio kan, ndak baa doh. Yang paralu semen tu sampai. Kasiak ciek lai, yo. Alai tadi ciek lai. Jan sampai lupo dak. Ayo, capek bagages, tek. Pitih beko ditransfer. Ah, radio-radio ko. Ndak baa doh, toko bangunan selah. Ah. Ih. Halo, di sia ambo kini ko? Samo Ronald, Da. Iyo, Ronald. Ambo ni ikuik kuis, Da. Apo pertanyaannyo kini tu, Da? Eh? Kuis? Ndak ado ambo buka kuis kini do, Ronald, ah. Ado gara-gara. Agiahlah ambo pertanyaan, ambo ni manang, Da. Patang urang kuis, kini ndak namuah Uda maagiah kuis do. Ndak ado, Da, ndak ado kuis, Da. Iyo, jan basa-basi lo, Da. Apo pertanyaannyo kini tu, Da? Halo, jo sia ambo kini ko? Ko Imran nan tadi, Da. Oh, Imran nan tadi. Lah lamo na puta lagu, Da. Lah jam bara ari ko, ah. Dari tadi mintak lagu indak puta-puta do. Melele baa Uda ko. Bagageh lah saketek, ah. Saba Imran, jo ko ambo puta lai, Imran. Indak puta lagu tu, ah, ambo baka radio tu lai, ah. Baka lai wana, ah. Baka radio tu lai. Iyo, Imran. Indak jo puta lai ko, ah, santa lai siap ko, ah. Baok ladiang sinan lai. Baok ladiang pakuak kapalo Uda, yo. Yo jaleh. Puta yo. Ha. Halo, jo sia ambo kini ko? Ah, ko Ujang yang tadi mah, Da. Tadi. Oh, Ujang tadi. Ah, iyo, Da. Lah, sabuik lagu, Ujang. Ah, kan lai buliah jo mintak lagu, nak. Ah, lagu Ujang tu. Ah, iyo. Ha, lagu itu sa yang tadi. Minum Baduo di Botol Plonso. Ndak ado itu doh, Jang. Ado Minum Basamo di Plonso Duo nyo, Jang. Eh, indak. Minum Baduo di Botol Plonso. Itu judulnyo. Ndak ado, iko di siko. Kua, caliak tu, Jang, kua. Caliak, kua. Ndak ado itu judulnyo, caliak, kua, kua. Minum Basamo-samo di Plonso Duo, kua. Eh, alah. Halo, assalamualaikum, jo sia ambo kini ko? Si Jui tadi, Da, pacar ambo tadi kiro salingkuah nyo, Da. Ibo ati ambo, Da. Ciek tu pacar ambo nan rancak nyo kiro salingkuah lo. Ciek tu nan putiah salingkuah lo. Ah, tunggu, Da. Ah, inyo salingkuah ko, Da. Ciek tu nyo salabiah pacar ambo buruak. Iyo bana ko, Da. Ibo bana ati ambo, Da, galau, ambo galau. Ah, ndak ado cewek lain lai, Da. Nan namuah jo ambo mukasuik, eh. Ah. Iyo, ambo lai taraso lah, Da, ambo. Ambo panah lah dengan tu, ah. Nah, itu dia tipe-tipe penelpon radio. Nah, mungkin buat kamu yang suka sama video ini, silahkan di-like, komen, dan di-subscribe juga kalau pengen tahu video-video selanjutnya yang saya buat. Dan kamu juga boleh komen di bawah atau kasih saran video apa yang bagusnya saya bikin lagi, oke? Dan sampai di sini, saya Yudi, kita ketemu lagi di video selanjutnya. Sa! Ambo pamit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, sudah juo. Ada telepon masuak. Halo, assalamualaikum. Da, buliah mintak lagu, Da? Lagu ka lagu, tadi ado lagu urang nak mintak, kini lah abih acara mintak. Lah kalam matoari situ tu, ah, baru mintak lagu ngku baru. Kan meha je den tu, ah. Biko den lambuikan ka kaniang ngku telepon lai ko, ah.